Karbi Langpi Middle One Hydro Project Development Committee pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC Deputy Speaker Avijit Kro atum aphan panongsi pinpur anlo pajirtang. Lasonsi Karbi Langpi dam ketengbom along land compensation mate longle anam chelong-et nangji lapen dam keteng affected area mate adung arai arong do-an kilometer 10 angkang arat aphan tame akejoi pen current tower kejun alang lapen kaprek kaprek kachingthur avarsai tame pipon nangji pu mathaponsi Karbi Langpi Middle One Hydro Project Development Committee atum pen KAAC CEM mate Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC Deputy Speaker Avijit Kro aphan pinpur anlo pajirtang. Laso along Dam Development Committee atum arideng tame compensation anis do-an tame nangpi nangji puta alanglitum pen chongpo. Labangso along Karbi Langpi Middle One Hydro Project Development Committee amei Khorsing Sedar, Kongchungbang Dhonsing Hanse, KAAC Pension Board Chairman Rupsing Bongrung, SGB Borsing Hanse lapen arvi sangho atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC Deputy Speaker Avijit Kro atum arideng pinpur anlo mesen pen pajirpo. News Desk Report, Any Karbi Anglong News.